Aloha kākou. A i kēia lā, e nānā ana kākou i ka haʻawina ʻelua kaha ʻeono, a ʻo ia hoʻi ka inverter. A koʻu manaʻo, ʻaʻole he ʻo ma kēia huaʻōlelo, he ʻe, inverter, ʻaʻole invertor. Akā, um, ʻaʻole wau he kanaka uila, yeah. Okay, so uh, e nānā ana kākou i ka puke i kēia manawa. Uh, ʻo ka manaʻo o kēia inverter, e, e hoʻololi ana ʻo ia i ka hua komo, a no laila e ʻokoʻa ana ka, ka hua puka. So inā hoʻokomo ʻia ka ʻole, e puka mai ana ka ʻekahi. Inā hoʻokomo ʻia ka ʻekahi, e puka mai ana ka ʻole. Um, ʻo ka mea maʻamau um, o ka inverter, i kamaʻāina iaʻu, uh, ʻo ia nō kekahi mikini nāna e hoʻololi i ke ʻano o ka uila. Yeah? Inā he AC a i ʻole DC. Inā hoʻomanaʻo ʻoukou, ʻo ka AC, ʻo ia nō ka, um, ke ʻano uila ma loko o ka hale. Yeah? Ma, ma ka paia, hoʻokomo kākou i ka, ke kaula uila i loko o ka paia. ʻO, ʻo kēlā ʻano e, um, uila, he AC. A ʻo ka iho uila, he DC. ʻO ka um, solar panels, he DC kēlā. So, um, ke loaʻa nā solar panels ma luna, ma luna o ka hale, pono e loaʻa kekahi inverter e hoʻololi i kēlā um, ikehu i ikehu AC no ka hale. Yeah? A ma loko o ke kaʻa, he DC mai ka iho uila nui o ke kaʻa. Um, kekahi manawa pono e hoʻololi ʻia i ka AC. Paha. okay. Um, anyway, ʻo ia ka inverter ma kekahi ʻano ʻokoʻa paha. Uh, eia nō ko kākou inverter kapa ʻia he IC. Uh, ʻo ia ka leka IC. Yeah. Um, uh, he ʻehā ʻole ʻeono ʻeiwa, ʻo ia ka inoa paha o kēia ʻano IC. Uh, ke nānā kākou, uh, aia ʻelua mau kiʻi ma ʻaneʻi. Uh, he aha ka ʻokoʻa? Yeah, ma kēia mea e ʻā ana ke kukui, uh, ma kēia mea e ua pio ke kukui. No laila, no ke aha? He aha ka ʻokoʻa o kēia mau kiʻi ʻelua? Yeah, well, ma ʻaneʻi nō, yeah. E, e komo ana, ma, ma nā mea ʻelua, e komo ana ʻehā kiko ʻelima uh, anakahi, mai nā iho uila kēia, yeah. So, komo kēlā i loko a puka ma kēia ʻaoʻao paha. Hiki nō? ʻO kēia ka iho uila, yeah? So, e hoʻi ana kēia i ka iho uila. Um, akā, uh, ma kekahi o nā mea, e, um, e komo ana hoʻokahi anakahi wale nō, a inā pēlā e ʻā ana ke kukui, a uh, inā hoʻokomo ʻia ʻehā anakahi i loko o kēia mea nei, um, e pio ana ke kukui. Okay? So, ma hea kēlā? Aia kēlā ma ʻaneʻi, ma ka puka 17. Yeah? Um, e, e komo ana kēlā i loko nei, and then e, e haʻalele ana i kēia IC a e holo ana i loko o kēia um, ʻāohiohi, a laila e komo ana i loko o ke kukui. Um, so, Kekahi manawa e hoʻokomo ana kākou i loko o ka um, kaha pulu, ʻo ia hoʻi ka ʻiʻo ʻole. A laila, um, kekahi manawa e, e hoʻokomo ana i loko o ka uh, kaha ʻulaʻula, uh, ʻo ia nō ka ʻiʻo. Yeah, ma laila nō ka, ka ʻehā anakahi e, e komo ana ma loko nei. Inā aia nō ma ka um, kaha pulu, ʻaʻahe mea e, e komo ana, a no laila, he. Hoʻokahi anakahi wale nō paha. Ma, ma hea mai, ʻaʻole maopopo iaʻu. Okay? So, um, ʻo ka uila e komo ana ma loko nei, um, e komo ana ma kēia uea a hiki nō ke hoʻi i ka ke kaha pulu a hoʻi i ka iho uila. So, he puni uila kēlā. Akā, kekahi manawa e, e hoʻomaka ana kākou i kekahi puni, puni uila ma ʻaneʻi kekahi um, me kēlā kukui. So, ʻōlelo lākou, change two positions. Yeah, look at the LED. Yeah, so mamake lākou iā ʻoe e komo ma ke kaha pulu a komo ma ke kaha ʻulaʻula a ʻike i ka ʻokoʻa o ka hana. So, ʻo ko kākou manaʻo, um, inā e loaʻa ana ʻehā anakahi, e ʻā ana ke kukui, a inā loaʻa hoʻokahi wale nō, e pio ana ke kukui, akā ʻaʻole, ʻo kēia ka ʻēkoʻa. So, malia paha ʻo kēia IC, he, he ʻano um, ʻuʻoki puni uila paha? Yeah? So, E hoʻāʻo kākou. No laila, ua, ua hana wau um, i ka mea ʻano like me ka ke kiʻi. Uh, ʻo kala mai, ʻo koʻu kukui keʻokeʻo. yeah? So, E komo ana ka uila i loko nei, holo ana i loko kēia IC, a hiki nō ke puka ma kēia uea ʻōmaʻomaʻo, a hoʻi i ke kaha pulu a hoʻi i ka iho uila. ʻO ka mea ʻē aʻe, inā um, aia ma ka ʻaoʻao ʻulaʻula, e komo ana ka uila i loko kēia mea, e hele ana i loko kēia ʻāohiohi, Hele ana i loko ke kukui, hele i lalo, komo i loko kēia uea pulu, a hoʻi i ke kaha pulu a i ka iho uila. No laila, he puni uila kēlā. Kala mai inā ʻaʻole hiki iā ʻoe ke ʻike. Uh, no laila, um, e, e hoʻoneʻe ana kākou i kēia uea, a kekahi manawa i loko ke kaha pulu, a kekahi manawa i loko ke kaha ʻulaʻula. No laila, um, So, ʻo kaʻu e hana nei, just hoʻokomo i kēia uea i loko nei, Yeah, a ua hoʻomaka wau i ka ʻā ʻana o ke kukui. Ua, ua pani wau i ka puni uila paha? Akā, um, inā hoʻokomo wau i loko o ka ʻulaʻula, ua pio ke kukui. ʻIke nō? Nānā. E hāpai ana wau, akā aia i loko o ka ua ʻā. Pio. Okay, so he aha kaʻu, ke, ke hāpai nei au mai ka um, kaha ʻulaʻula. No laila, e pāʻani ʻoe me kēia mea. E, e hoʻāʻo i nā mea like ʻole. E, e, e hoʻokomo, yeah. e, e kiʻi ana wau i kēia mea nei. E hoʻopololei ana wau. No laila, hiki au ke, ke, ke hoʻokomo um, ma hoʻokahi puka wale nō. E, e hoʻāʻo ana wau e hana pēlā. Ua ʻā ke kukui. Okay. Pehea wau e hoʻopio ai pono wau e hana hou me kēia. Okay. No laila, e, e, e hoʻopio ana wau i ke kukui. Yeah? And then, e hoʻokomo ana ma kēlā puka wale nō. Mai. Ua ʻā. Ua komo ma ke kaha ʻulaʻula? Na. Pio. Pehea inā hāpai wau e like me kēia? Pio. Okay. No laila, ʻano paʻakikī ka hōʻike ʻana iā ʻoe ma kēia wikiō nei, a no laila, ma ka hana ka ʻike. E hoʻi ʻoukou i kā ʻoukou hana, a e hana e like me kaʻu i hana ai, a e ʻike ana ʻoukou i ka holomua ʻana o kēia mea nei. Mahalo i ka hoʻolohe ʻana mai.